اليوم راح نشرح المحاضرة الخامسة من ال Respiratory Physiology اللي هي عن ال Gas Diffusion. أول شي حنحكي عن Partial Pressure وال Composition of Gases in Air، وأيضا Factors affecting diffusion of gases وال Ventilation Perfusion Ratio. Okay, physical principles of gas exchange, partial pressure. The pressure exerted by each type of gas in a mixture. Okay, فال partial pressure شنو؟ ال partial pressure عندنا هو الضغط اللي يسوي له exertion كل gas. ال pressure المجموع، يعني total pressure، هو مجموع شنو؟ مجموع ال partial pressure مال كل gas. فعندنا Dalton's law يقول لنا إنه ال pressure total يساوي pressure 1 plus pressure 2 plus pressure 3 plus pressure n، يعني الضغط المجموع، يعني الكلي، هو مجموع مع الضغط مال كل gas، مثلا أكسجين أو CO2 أو النيتروجين. وهمين عندنا ال water vapor pressure، يعني دا يقول لنا إنه ال H2O ال vapor مالته هم بضغط. Okay, diffusion of gases through liquids. Concentration of a gas in a liquid is determined by its partial pressure and its solubility coefficient. Okay, دا يقول لنا إذا عندنا liquid، الكمية الغاز اللي موجودة بها شلون راح نعرفها؟ راح نعرفها حسب ال partial pressure مالت الغاز وحسب ال solubility مالتها. The pressure that a gas exerts is proportional to 1, the temperature. Okay, فدا يقول لنا إنه ال pressure أو الضغط اللي يسويه كل غاز يعتمد على شغلتين، اللي هي أول شي temperature وثاني شي ال concentration مالت الغاز، يعني كمية ال molecules الموجودة. ف the temperature, partial pressure of gases. Gas molecules undergo continuous random motion. Okay, احنا نعرف انه ال gas particles مالتها، ال particles مالت الغاز تتحرك دائما، وال motion يكون random، يعني مو معين. These rapidly moving molecules exert a pressure. يقول بسبب هاي التحركات عندنا ضغط راح يصير، which is increased if the rate of movement of the molecules increases. يقول كل ما زادت السرعة مالت الحركة مالت ال molecules يزيد ال pressure، يعني يزيد الضغط. In a mixture of gases, the rate of diffusion of each gas is directly proportional to the pressure caused by this gas alone. Okay, يقول لنا إذا عندنا مزيج من ال gases، ال rate، يعني السرعة مالت ال diffusion مال كل غاز راح تعتمد على شنو؟ على ال pressure. كل ما زاد ال pressure زاد ال rate of diffusion مالت ال gas، which is called the partial pressure of the gas and is denoted by a P. Okay, يقول ان هذا ال pressure، هذا الضغط، شو نسميه مال كل غاز؟ نسميه partial pressure. ليش partial؟ لأن هو مو ال pressure الكلي، هو ال pressure مال مجرد شغلة واحدة، وهذا الشيء يسمونه P. مثلا ال pressure مالت ال O2 هو ال PO2، pressure CO2 PCO2، ال pressure مالت ال N2 PN2. Okay, الشغلة الثانية اللي راح تأثر لنا على ال pressure هي ال concentration مالت الغاز، أو قلنا كمية ال molecules. Net diffusion of a gas occurs from a region where its partial pressure is high to a region where it is low. Okay, دا يقول لنا الحركة مالت الغاز شلون تصير؟ تروح من مكان يصير ال pressure عالي، الضغط عالي، إلى مكان الضغط يكون ناصي. Ambient air inhaled into the nasal passages and tracheobronchial tree is immediately warmed to body temperature. Okay, دا يقول لنا احنا من نستنشق الهواء ايش راح يصير بيه؟ راح يصير بيه warm، يعني راح يتدفى على مود يصير نفس ال temperature مالت ال body، and it is completely saturated with water vapor، يعني راح ينضاف له water vapor على مود يصير بيه humidifying، يصير بيه moisture. The water vapor or water gas added to inspired air exerts a partial pressure just like the other gases comprising air. Okay, قلنا انه كل غاز عنده partial pressure. ال water vapor حاله حالهم، من نضيفه هم راح يكون عنده partial pressure. Gases comprising the Earth's atmosphere. Okay, يقول لنا شنو هي ال gases اللي موجودة بال atmosphere مالت الأرض؟ The Earth's atmosphere is a mixture of gases consisting about 70% molecular nitrogen. Okay, يقول لنا 78% هو النيتروجين، 20.9 هو أكسجين، و1% أرجون. يقول لنا هم اكو بعض ال gases، مثلا ال carbon dioxide، موجودة يعني كميات كلش قليلة. Composition of alveolar air، شنو يعني؟ معناته ال air اللي نلقاه بال alveolus متكون من شنو؟ If the atmospheric pressure is 760 millimeters of mercury، okay، الضغط مالت ال atmosphere هو 760، فالضغط ما اللي لازم يكون داخل الرئتين لازم يكون نفس الشيء، فايش راح يكون؟ هم 760. But in the alveoli there is another gas added to O2, CO2 and N2. Okay، قلنا انه اغلب ال gases اللي موجودة بال atmosphere هي شنو؟ هي ال O2، ال CO2 وال N2. بس شنو بال alveolus ايش راح نلقى؟ قلنا راح نلقى وياها water vapor على مود يسوي لنا humidification لل respiratory tract. H2O vapor exerts a pressure of about 47 millimeters of mercury at body temperature. Okay، ده يقول لنا ال partial pressure مالت الهواء، مالت ال water vapor، هو شنو؟ هو 47 millimeters of mercury. فعندنا ال partial pressures مالت ال alveolar air شو يكون؟ أول شي ال N2 569، ال O2 104، وال CO2 40، وال H2O قلنا 47. Factors affecting composition of alveolar gases. 1. The quantity، كمية، and quality of gases delivered to and from the alveoli by ventilation. Okay. ده يقول لنا كمية الغاز اللي راح توصل لل alveoli ونوع ال gases راح تأثر لنا على ال composition مالت alveolar gas. الشغلة الثانية اللي راح تأثر لنا عليها هي ال diffusion rate of gases between the alveoli and pulmonary capillary blood. Okay، اكو بعض ال gases راح يصير بها diffusion بسرعة، يعني راح تقدر تتحرك من ال blood لل alveoli، واكو لا. The cardiac output or blood flow through pulmonary capillaries, which removes O2 and adds CO2 to alveoli. Okay، يقول لنا ال blood flow، يعني حركة الدم بال capillaries، وهذا الشيء ايش راح يسوي؟ راح يطلع ال O2 من الدم، قصدي راح يطلع ال O2 من ال alveolus يدخل بالدم، وال CO2 راح يطلع من الدم يدخل لل alveolus. Okay. Only a portion of each tidal volume is delivered to the alveoli. Okay، قلنا بالمحاضرة السابقة انه عندنا ال tidal volume. ال tidal volume هو كمية الهواء اللي راح نستنشقها بكل مرة نتنفس بيها، فهاي شنو؟ قلنا انه هي تقريبا 500 مليلتر. The total air volume of all lung alveoli before inspiration and expiration is by definition the functional residual capacity. Okay. هم قلنا انه اكو شيء اسمه functional residual capacity. شنو هذا؟ هو كمية الهواء اللي موجود بال alveoli قبل ال inspiration. Okay. يعني قبل الاستنشاق. For normal adults, the FRC is about 2500 milliliters. Okay، ده يقول لنا الإنسان البالغ ال functional residual capacity بالعادة يكون 2500 milliliters. So, if all the volume of fresh ambient air reaching the alveoli is 300 milliliters, it is added to an FRC of 2500. Okay، ده يقول لنا إنه الهواء اللي يوصل لل alveoli كل مرة هو 300 مل. هاي ال 300 مل نضيفها لل functional residual capacity، يعني كمية الهواء اللي أصلا موجودة قبل لا نتنفس، فراح تصير عندنا تقريبا 2800 milliliters. As a result, the partial pressure of alveolar gases does not fluctuate markedly with each breath, since only a portion of the FRC is exchanged. Okay. يقول لنا بما أنه كمية ال gas exchange هي كلش ناقصة، يعني تقريبا بال 300 مليمتر، يعني نسبة كلش قليلة من ال 2500، يعني ال partial pressure مالت ال alveolar gases مو كلش راح تتأثر. Okay. Physical principles of gas exchange، يعني الأشياء اللي راح تأثر لنا على gas exchange شنو هي؟ Factors affecting diffusion of gases through respiratory membrane. Okay. أول شيء thickness of the membrane, which is increased in case of edema or interstitial spaces and alveoli and fibrosis. Okay. ده يقول لنا الثخن مالت ال respiratory membrane يأثر لنا على ال diffusion. إذا ال respiratory membrane عندنا ثخين، إيش راح يصير؟ راح يصير إن ال diffusion يصير بصعوبة، لأن لازم يعبر مسافة أكثر. وال membrane شوكت يصير ثخين؟ يصير بال edema وهمين بال fibrosis. Okay، إذا ال membrane يكون thick، ال diffusion راح يصير أسهل، لأنه المسافة اللي لازم يعبرها تكون قليلة كلش. Okay. الشغلة الثانية اللي تأثر لنا على diffusion of gases هي surface area of the membrane. فال surface area of the membrane، إذا عندنا surface area عالية، يعني المسافة داخل ال membrane تكون عالية، ال diffusion راح يكون أسهل. ليش؟ لأنه عندك هواي مكان تقدر تتحرك بيه، فالمكان اللي يصير بيه تبادل مالت ال O2 وال CO2 يكون عالي. Surface area is reduced in case of lung resection and emphysema. Okay، يقول لنا بعض الاسباب اللي راح تقلل لنا ال surface area هي مثلا lung resection وال emphysema. ال emphysema شنو مثلا؟ ال emphysema هي انه ال alveoli عندنا تتقسم بعض الاقسام، بدنا نشوف بيها alveolar sacs. بال emphysema هاي ال sacs مثل اللي يصير بيها مثل تفتح، تصير بس alveoli واحدة، فال surface area هنا راح تقل عندنا. Okay. Diffusion coefficient of the gas in the substance of the membrane. Okay، اذا diffusion coefficient عندنا عالي مالت الغاز، فاكيد ال diffusion راح يكون اسرع، واذا diffusion coefficient عندنا ناصي، فال diffusion راح يكون ابطأ. واخر شيء the pressure difference across the respiratory membrane. Okay، قلنا انه ال gases تحب تتحرك من مكان يكون عنده ال pressure عالي لمكان يكون ناصي، فإذا ال pressure difference مو كلش، يعني ماكو هواي فرق بين ال pressure، الحركة وال diffusion راح تصير قليلة، بس إذا ال pressure difference تكون عالي، فحركة الغاز أو ال diffusion راح تصير عالية. Relationship between ventilation and pulmonary capillary flow. Okay. Increased ventilation or increased capillary pulmonary flow increases gas exchange. Okay، يقول ان اذا زاد ال ventilation، يعني ال CO2 وال O2 داخل ال alveoli زاد، او اذا زاد ال blood flow، يعني حركة ال O2 وال CO2 داخل الدم زادت، ال gas exchange عندنا هم راح يزيد لان راح يكون اسهل. The respiratory unit. Okay، قلنا انه بال respiratory system عندنا respiratory unit هي راح تسوي تبادل الغاز. ال respiratory unit مكونة من شنو؟ أول شي ال respiratory bronchioles، ال alveolar ducts، ال atria وال alveoli. Okay. Blood flows as a sheet، يعني blood flow يكون مثل sheet وحدة ويتحرك الدم. Respiratory membrane is 0.2 micrometer thickness and composed of. Okay، يقول لنا بالعادة ال respiratory membrane الثخن مالتها يكون 0.2 micrometers. إذا زاد عن هذا الشيء يكون مو زين لأن قلنا يكون diffusion صعب، وإذا أقل هم مو زين لأن راح يصير عندنا diffusion هواي، وهذا ممكن يأثر لنا على هواي شغلات. فهو ال respiratory membrane مكون من شنو بالضبط؟ أول شيء مكون من surfactant، حكينا عليه كلش هواي، مكون من epithelium، من basement membrane، interstitial fluid، ال basement membrane مال capillary، وهمين endothelial cells. Alveolar blood gas exchange. Okay، يعني تبادل الغاز بين الدم وال alveolus. The systemic venous blood coming from the tissues enters the pulmonary capillaries. Okay، يقول ان blood اللي يجينا من الأنسجة مالت الجسم، يعني اللي يجي مو من الرئتين، وين يدخل؟ يدخل لنا بال capillaries مالت الرئتين. It has high pressure of CO2. Okay، ده يقول لنا ال pressure، الضغط مالت ال CO2 هنا يكون عالي. ليش؟ لأنه هاي ال tissues تكون مستخدمة كل ال O2، فشو ترجع لنا؟ ترجع لنا CO2، فهنا ال pressure مالت ال O2 تكون ناصية. The differences in partial pressure of O2 and CO2 on two sides of the alveolar capillary membrane results in diffusion. Okay، ده يقول لنا بما انه ال partial pressure اللي موجودة داخل ال alveolus وال partial pressure اللي موجودة خارج ال alveolus تختلف، فيصير عندنا تبادل مال gases، يعني ال O2 ايش راح يصير بيها؟ ال O2 راح تدخل وين؟ تدخل بالدم، وال CO2 راح يدخل بال alveolus. Okay. Diffusion of O2 from alveoli to blood. Okay، ده يقول لنا بما انه ال pressure مالت ال O2 داخل ال alveolus هو 104، اللي هو أكثر بهواي من ال pressure مالته بال blood اللي هو 40، ايش راح يصير؟ راح يصير اكو movement من ال high pressure لل low pressure. ال O2 راح يفوت من ال alveolus ويفوت وين؟ يدخل بال blood. ال CO2 بالعكس، ال pressure مالت ال CO2 بال blood يكون 46، وال pressure مالت ال CO2 بال alveolus يكون 40، فيفوت من ال high pressure لل low pressure ويروح من ال blood لل alveolus until reaching equilibrium. شنو يعني؟ معناته لحد ما يوصل حالة متعادلة، يعني كمية ال CO2 بال alveolus تعادل كمية ال CO2. بال blood، وهذا الشي نفسه ويا الأكسجين. Gas exchange in the tissues. Okay. The oxygenated arterial blood of the tissue capillaries is separated from interstitial fluid by only the thin capillary wall, which is highly permeable to both O2 and CO2. Okay، ده يقول لنا الحاجز اللي يكون بين الدم بال capillaries، الشيء الوحيد اللي هو الحاجز بينهن هو ال interstitial fluid، بين، عفوا، الحاجز بين ال interstitial fluid والدم اللي بيه اكسجين هو شنو؟ هو مجرد ال capillary wall اللي يكون كلش خفيف ويكون permeable، يعني يقدر يفوت بيه ال O2 وال CO2. The interstitial fluid is separated from the intracellular fluid by cell plasma membrane. Okay. ده يقول لنا ال fluid اللي يكون خارج الخلية، الحاجز بينه وبين ال fluid اللي داخل الخلية هو ال cell membrane. Since metabolic reactions within the cells consuming O2 and producing CO2. Okay، ده يقول لنا الشغلات اللي تسويها الخلية ايش راح تصير؟ راح تستخدم ال O2، راح تكون من عنده CO2، يعني waste product مالتنا هي CO2. The intracellular PO2 is lower and CO2 is higher than in blood. Okay، يقول لنا بما انه ال cell تستخدم ال O2 وتسوي CO2، ال concentration او ال pressure مالت ال O2 داخل ال cell تكون ناصية، وال pressure مالت ال CO2 تكون عالية أعلى من الدم. So there is a net diffusion of O2 from blood into cells. فايش راح يصير عندنا؟ راح يصير diffusion من ال high pressure لل low pressure. فال O2 راح يدخل داخل ال cells، وال CO2 راح يطلع من ال cells يفوت للدم، which is now systemic venous blood. وش راح يصير؟ راح يصير venous blood. Okay. Diffusion of oxygen from capillaries to cell. حركة الأكسجين من ال capillaries للخلايا. O2 is always being used by cells. Okay، قلنا إنه الخلايا دائما تستخدم الأكسجين. Therefore, intracellular PO2 remains lower than PO2 in capillaries. فبما إنه الخلايا تستخدم الأكسجين، ال pressure مالت الأكسجين داخل الخلية راح تكون أقل من ال pressure مالت الأكسجين داخل ال capillary. The normal intracellular P of O2 ranges 5 to 40, averaging at 23. يعني ال pressure مالت ال O2 داخل الخلية، ال average مالته يكون تقريبا 23 millimeter of mercury. Thus, there is again a pressure difference that causes O2 to diffuse from the blood into cells. Okay. ده يقول لنا بما انه ال pressure مالته 23، عندنا اختلاف بال pressure بين ال intracellular والدم، فايش راح يصير؟ ال O2 راح يدخل داخل الخلية أو يطلع من الدم، لأن ال pressure داخل الدم هو أعلى. Because only 1 to 3 millimeters of O2 pressure is normally required for full support of chemical processes that use O2 in the cell. Okay. يقول لنا احنا بالخلية ايش نحتاج؟ نحتاج تقريبا بين 1 إلى 3 millimeter of O2 pressure على مود تقدر تشتغل الخلية بصورة صح، فيعني عادي إذا يكون ناصي. So, this low cellular PO2 of 23 is more than adequate and provides a large safety factor. Okay. هسه تقول يعني ممكن إنه هذا الشيء يصير، يعني إنه هاي ال pressure يكون هالقد ناصي، إي عادي، لأنه هو أصلا أكثر مما نحتاج، إحنا نحتاج فقط بين 1 إلى 3، ف23 كلش زين. Diffusion of CO2. Most of O2 used by cells becomes CO2. Okay. الخلية بعد ما تستخدم ال O2 ايش راح يصير؟ راح تكون لنا CO2، فال pressure مالت ال CO2 داخل الخلية حيزيد. Therefore, CO2 diffuses from the cells into tissue capillaries. ده يقول لنا فايش راح يصير؟ بما انه ال pressure مالت ال CO2 داخل الخلية أعلى، راح يفوت ال CO2 من الخلية، راح يفوت لنا بال capillaries ويفوت بالدم، وبعدين يروح للرئتين على مود يسوي له oxygenation. In the lungs, it diffuses from the pulmonary capillaries in the alveoli. Okay، ده يقول لنا ورا ما يفوت بال capillaries راح يفوت بال alveolus. Thus, CO2 diffuses in a direction exactly opposite to that of the diffusion of O2. Okay، ده يقول لنا هسه مثل ما نشوف انه CO2 الحركة مالته تكون بالضبط عكس حركة الأكسجين. The only difference is that CO2 can diffuse about 20 times as rapidly as O2. Okay. يقول لنا سرعة ال diffusion مالت ال CO2 تكون تقريبا 20% مال سرعة ال diffusion مال O2. ليش؟ لأن ال solubility مالته تكون أعلى بهواي، فلذلك ال CO2 ال difference مالته بين ال alveolus والدم تكون مو كلش ذاك الفرق، يعني pressure difference مو كلش عالي، بس ال solubility تكون عالي، فتقريبا راح يصير عدالة بالتبادل مال gas exchange بين ال CO2 وال O2، لأن ال O2 ال difference بين ال concentration أو ال pressure مالته بال alveolus وبالدم تكون جدا عالية، يعني تقريبا 60 مقارنة ويا CO2 بس 5، بس ال solubility مال O2 تكون أقل، فلذلك التبادل يصير تقريبا نفس الشيء. Therefore, the pressure difference that causes CO2 diffusion far less than the pressure difference required to cause O2 diffusion. Okay. قلنا إنه بسبب إنه solubility مالت CO2 تكون أعلى، ال difference بال pressure، يعني الاختلاف بال pressure، ما يحتاج يكون كلش عالي، فيقدر يكون أقل بهواي من ال difference بال pressure مالت ال O2. These pressures: intracellular CO2 pressure is 46. Okay، داخل الخلية ال pressure مالت ال CO2 تكون 46، خارج الخلية ال interstitial pressure of CO2 تكون 45، يعني فرق مجرد 1 millimeter of mercury. PCO2 of arterial blood entering the tissues is 40. داخل ال artery ال pressure مالت ال blood اللي يدخل بال tissues ايش قد؟ 40، وال pressure مالت ال blood اللي يطلع من ال tissues 45، يعني دا نشوف هنا الفرق مجرد 5، يعني الفرق اللي دا نشوفه كلش كلش قليل. وليش؟ لأنه ال solubility مالته عالي. Okay. PCO2 of venous blood entering pulmonary capillaries is 45 and PCO2 of alveoli is 40, thus 5 millimeter pressure difference. Okay، مثل ما قلنا انه ال pressure مالت ال blood اللي يطلع من ال tissues هو 5 اكثر من ال pressure اللي يدخل داخل ال tissues، فهاي ال pressure difference مال 5 تسبب لنا انه ال CO2 يطلع من ال capillaries، وين يفوت؟ راح يفوت لنا بال alveolus. Effect of ventilation perfusion ratio on alveolar gas concentration. Okay، احنا قبل المحاضرة السابقة قلنا انه ال perfusion ventilation ratio لازم يكون تقريبا بين ال 0.8 وال 1 على مود يصير عندنا الكمية ال optimal بالجسم. فدا يقول لنا اذا ال ventilation عندنا 0، okay، ال ventilation عندنا 0 وال perfusion ممكن يكون اي شيء، ايش راح يسبب لنا؟ ال ratio راح يصير 0، لأن أي 0 تقسمها بأي شيء راح تصير لنا 0. فايش راح يصير هنا؟ دا يقول لنا إنه ما دا يصير blood flow، بس إحنا ما دا نستنشق هواء. مثلا إذا واحد صار خشمه ما دا يستنشق هواء بس اكو blood flow، فال pressure مالت ال O2 راح يظل نفسه مال ال pressure اللي نستنشقه 40، وال CO2 هو نفسه اللي نستنشقه 45. Okay، إذا ال Q، يعني perfusion blood flow، عندنا 0 وال ventilation ممكن يكون أي شيء، ال ratio راح يكون infinity، لأن أي شيء إذا نقسمه ب0 راح يوصل لنا infinity، وال infinity يعني مو statistically significant. بس إنه okay، ال O2 ال concentration مالته حيصير 149 وال CO2 حيصير 0، لأنه إحنا ما عندنا أي ventilation، يعني هو ما عندنا أي blood flow، والهواء دا يتحرك okay، بس blood ما دا يتحرك، فعندنا ال O2 يبقى بس 149 وال CO2 0، يعني نبقى مثل ال atmospheric pressure. Okay، اذا عندنا ال ventilation perfusion ratio normal، يعني بين ال 0.8 وال 1، ال O2 concentration أو pressure يكون 104 وال CO2 40. Okay، if less than normal، يعني إذا ال ventilation perfusion ratio مالتنا كان جدا ناصي، this is called physiological shunt. ليش؟ لأنه احنا عندنا هواء دا يدخل ودا يطلع من الجسم بس ما دا نستفاد منه بشي، معناته هذا الهواء دا يصير بيه shunting، ما دا نستفاد منه. If more than normal, then it's called physiological dead space. Okay، إذا more than normal معناته إنه الدم ما دا يتحرك، ما دا يصير تبادل بين. بال perfusion، فهنا ايضا ما راح نستفاد شيء من عنده، واحنا دا نسوي expending لل energy بس ما دا نستفاد، فعندنا dead space لانه احنا اصلا ما دا يصير تبادل للغاز. Normally at the tip of the lung، يعني اللي فوق كلش بال lung، بالرئتين، ايش عندنا؟ ال ventilation perfusion ratio يكون تقريبا 2.5 العادي، يعني مرتين بقد العادي. فال physiological، فعندنا قلنا انه اذا يكون كلش عالي عندنا physiological dead space، يعني اصلا ما راح نقدر نسوي gas exchange هنا. وبال base، يعني اللي جوا، يكون مجرد 0.6 times the normal، يعني physical shunt، يعني دا يدخل الهواء بس ما دا نستفاد منه بشي. Normally, there are abnormal ventilation perfusion ratios in the upper and lower portion of the lungs. يقول إن بالعادي ال ventilation perfusion ratio اللي فوق كلش بالرئة واللي جوا بالرئة يكون مو طبيعي. In the upper, both ventilation and perfusion are low, but the ventilation is more than Q. يقول إن اللي فوق ال ventilation وال perfusion اثنيناتن عندنا يكونن ناصيات، بس ال ventilation يكون أعلى من ال perfusion. فإذا ال ventilation أعلى من ال perfusion، ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير ال ratio كلش عالي، فراح يصير عندنا physical dead space. بس in the lower portion، يعني اللي جوا بالرئة، ايش راح يصير؟ ال ventilation أقل من ال perfusion، فعندنا physiological shunt. Mismatching of VAQ occurs in diseases when there is uneven ventilation or uneven perfusion. Okay, mismatching معناته انه ال ventilation perfusion ratio يكون مو طبيعي، يعني ممكن يكون ناصي، ممكن يكون عالي، ممكن يكون عالي. فشنو السبب هذا الشيء؟ بعض الأمراض اللي تسبب لنا مشاكل بال ventilation أو مشاكل بال perfusion to cause inadequate O2 movement between alveoli and pulmonary capillary blood. Okay، ده يقول ان الحركة مالت ال O2 داخل ال alveolus وداخل ال capillary تكون يعني مو طبيعية، يكون بها مشاكل. There's mismatching of air supply and blood supply in individual of alveoli، يعني كمية الدم اللي دا يتحرك وكمية الهواء اللي دا يتحرك داخل ال alveolus وداخل ال capillary ما تكون متعادلة، يعني ما تكون هذا ال ratio اللي نريده هو 0.8 to 1. The right proportion of alveolar airflow اللي هو ال ventilation، يعني airflow، حركة الهواء داخل ال alveolus ال ventilation، وال capillary blood flow، حركة الدم داخل ال capillary اللي هي ال perfusion، should be available to each alveolus. Okay، يقول ان المفروض عندنا matching، يعني المفروض ال proportion او ال ratio يكون من 0.8 الى 1. Any mismatching is termed ventilation perfusion inequality. إذا كان هذا الشيء أعلى أو أقل، إيش عندنا؟ عندنا ventilation perfusion inequality، يعني في إنه ما يكون أكو تعادل. The major effect is to lower pressure of O2 of systemic arterial pressure. يعني هذا الشيء شو يسبب لنا؟ بالعادة يسبب لنا إنه ال pressure مالت الأكسجين داخل الدم راح يكون ناصي. وهذا الشي شو وقت نشوفه؟ مثلا نشوفه in smokers، الناس اللي تدخن، الناس اللي عندها bronchi obstruction، يعني اكو فد شي دا يسد ال bronchus، والناس اللي عندها emphysema. قلنا ال emphysema تقلل ال surface area مالت ال alveolus. Okay، وليش يصير هذا الشي؟ اول شي low ratio، يعني low ratio، اذا ال ventilation وال perfusion مالته يكون low ratio معناته ماكو air، ماكو هواء دا يدخل. وال high ratio مثلا اذا كان ال alveolar wall اكو فد شي دا يسده. Okay، هنا بدنا نشوف شلون يصير بالضبط ال changes مالت ال partial pressure وشلون راح يأثر لنا على انه ال O2 راح يدخل. Okay، ال O2 داخل ال alveolus ال pressure مالته 104 وداخل الدم 40، فقلنا انه ايش راح يصير؟ الغاز مالتنا يريد يروح من مكان ال pressure مالته يكون عالي الى مكان ال pressure يكون ناصي، فايش راح يصير؟ راح يطلع من ال alveolus، وين راح يفوت لنا؟ يفوت لنا بالدم ال O2. ال CO2 بالعكس، ال pressure مالته يكون اعلى بالدم. وأقل وين؟ بال alveolus، فراح يفوت من الدم يفوت على ال alveolus. هنا ال pressure difference هو بس 5، هنا تقريبا 64، فاحنا هسه نقول انه المفروض ال O2 يتحرك اكثر، بس لا، ما يصير هيك. ليش؟ لانه ال CO2 ال solubility مالته تكون اعلى بتقريبا 20 مرة، فهنا ال gas exchange بين ال O2 وال CO2 راح يكون متعادل لأنه ال solubility مال CO2 أعلى. Okay، فهنا دا يصير نفس الشي، عندنا ال O2 دا يفوت منين؟ ال O2 وال pressure هنا، okay، العفو، هنا ال pressure مالت ال O2 pressure داخل ال alveolus وال pressure مالت ال O2 داخل الدم يصير متعادل، لأن هنا صار حالة تعادل، فما راح يصير شي. راح يفوت، وين يفوت؟ راح يفوت على الدم. ال pressure مالت ال O2 عندنا صار 95 وال pressure مالت ال CO2 40، لحد ما يوصل وين؟ راح يوصل لنا هنا لل tissues. بال tissues أول شي ال pressure مالت ال O2 قلنا هسه وصل 95 داخل الدم، وداخل ال tissue مجرد 40، فهنا عندنا difference in pressure، ال pressure أعلى داخل ال capillary، فال O2 راح يفوت لنا وين؟ يفوت لنا بال cells، وال CO2 بالعكس راح يفوت لنا من ال cells، وين يفوت؟ يفوت يرجع بالدم. وهنا هم رجعنا لحالة التعادل، وبعدين راح ترجع تنعاد هاي ال cycle من جديد. Okay، هنا وصلنا لنهاية المحاضرة، شكرا لكم.